I pozdrav svim ljudi, ja sam Lazar. Danas radimo Train to Left Challenge. Evo, čekajte samo da nađemo ono da nije samo Funny Animals. Sačekajte. Evo ljudi, nastavimo ovaj najnoviji video Train to Left Challenge da nisam smiješne životinje. Hajmo da počnemo. Trči po patike. Au, brate. Što kući radi ovako? Slabo. Mnogo slabo, ovdje se kao smiju. Samo neću da pušem da ne bi dobio copyright. Nisam se ne smio. Ko pa ispada mi sluša. Dobro. Slušalicu. Boli. Da se snima. Snima se. Au, brat mi. Knockout. Boom. Šakalaka trrrr. Dobro. I ovo nek šrabin i angažu. Pa šta ovi pokašavaju dečica neka? Što je ovo? Dobro. Šta je ovo ljudi? Zgibovi. Sada će padne. Ili će ovo da... Ovo isto kao onaj prvi klip od ovoga. Od ove kompilacije što je izašla. Prvi klip. Ja čujem zvuk, vi ne čujete zašto je nalazim slušalica, da ne bi dobio copyright. Oh my god. Za novu godinu očekujte specijal. Snimit ću klipu 12 sati noću. Čekajte ljudi. Ljudi, slušajte sad. Čekajte. Da, slušalice. We got it on film!
stavim sluške. Uf. Ili snima. Snima se. Pa da je... Ljudi, da idemo. Vide ko gleda bowlera. Ništa. Bowler je promašio bandita. Imamo bandita, kupio sam ga. Mnogo sam srećan. Mnogo sam srećan. Iskopirajte moj tek u Clash Mega Poison Bandit. Bum shakalaka trrr. Na. Šta se desilo? Evo ljudi. Brate, ja neću da se ne smijem cijel klip. Vidite samo facu ljudi. Kakva faca. Ja. Što im pokušao? Mo, bitch, get up the way, get up the... Copyright. No. Please, YouTube, no, please. No, YouTube, no copyright, please, YouTube, no. Stiglo mi je oba šutenje. Kukuvu. Dobro, ima. Fight. Šta je smiješno? Trči. Ja, sad će da padne straki. Opa. Idemo. Čekaj da mi prst. Tu. Ovaj pas u fazonu. Šta se desilo? Ma ništa. Lep dan danas ono. Ništa se desilo. Pa baš pred kraj. Ovo ti je brat skoro ko pravi bicikl.
Ju ispade sluška. Sluško, što ispade? Ljudi, nastavimo klip. Ništa nije bilo smiješno. Pa šta je ovdje smiješno? Ništa ljudi, ne bi mi ništa nasmijelo. To bi bilo to za ovaj klip. Nasmijem se par puta. Vidimo se mi u sljedećem klipu. Roknite subscribe. Roknite like. Roknite share. I vidimo se u sljedećem klipu. Braćale. Ćao.